Hoy vamos a aprender el sonido y nombre de los animales. Segunda parte. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre. Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el tigre. Tigre. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el perro. Perro. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el gato. Gato. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la abeja. Abeja.
Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el elefante. Elefante. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el mono. Mono. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pato. Pato.